Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan etia ki laga kotha kuri bole ase koa tu apni khan pura puri thumbnail te aro title te pura jani kene ahi ase koi kene moi akha kuri ase. Ami khan kali porson etu incident log pa laga moi video alop enika pratna la request, enika mon chinta, mon dukh laga ghatna ekta log pa dikhi kene moi ekdom moi laga mon te naponcha laga enika pratna request kura laga moi etu video upload kuri thakishe. Hoile bi etia kile etu delete hoishe koa laga te ami khan alop kotha kuni jabole ase. Moi ke morom kura manu ase koi kene moi aji etu video te kobole mon ase. Kile koile moi ke etu video delete kuri dibi koa manu bi huni thakibo pare. Moi apni khan ke bishi thanks ase etu kobole mon ase. Enika hobo lage, thik nohoa jaga te tole tu thik nohoi kobo lage. Bhal laga rasta te asile tu bhal ase etu kobo lage. Etu tu moi bishi khushi ase de koi kene moi etu janai dia ase. Moi bohi thaka time te ekta phone ahishe, dada bhai khan laga, to moi ke apni laga video delete kuri dibi koi kene ami ke koishe. Etu karne moi tai ke bi dada bhai khan jawab dishe. Etu tu hoile tu moi family khan logot te bi jai kene enika mon chinta mon dukh laga ghatna log pa nimite enika video banaishe de koine moi tai khan logot te bi jai kene koishe, enika moi tai ke bi jawab di thakishe. Aro ami ke apni delete kuri dibi ena koa pra, oh to thik ase koi kene hoi, ami khan ekta minister kuri ase naki, nohole bi ekta YouTuber kuri ase naki, ekta teacher kuri ase naki, nohole bi ekta apni bosti ekta te chairman kuri ase naki, manu nathakile apni chairman kurile naparibo. Manu nathakishe koile kun logote ami khan leader kuribo na? Etu nishina apni khan ami ke koishe koile tu ami bi manibo lage. Apni khan support kura nimite, apni khan moi ke sai thaka nimite moi bi YouTube chola tu etu ase tu. Apni khan modot nakurile, apni khan moi logote alchi hoile kinika hoine bi uthibo, kinika hoine moi subscriber pabo, etu ase. Etu karne enika hoi kene moi ke morom kura manu pra ketia video delete kuri dibi koishe, moi bishi khushi paishe. Tai ami ke bishi bhal pra advice dishe. Etu oh hoi niki koi kene moi tu etu pare ekdom learn kuri ase de, ekdom hiki ase. Bishi YouTube te bi enika kotha argument kura laga bi huni thakishe hoile bi ami khan ekta rasta kinare te ghas thaka tole tu kunba tole tu jamra chilibo, kunba tu shingan philabo, kunba tu etu laga chaya te rest kuri thake. Etu nishina ekta ami khan manu la age te thaka tu ekta ami khan rasta kinare te ghas thaka nishina koi kene bishi ami logote learn kurishe de. Etu karne bishi thanks ase. Kiman jon ami ke morom kuri kene, ami ke morom hua nimite koi ase. Judi ami khan manu logote enika galti laga bhabna kurine koi ase koile tu etu tu nohobo. Nabi, etu kun ami ke delete kuribi koishe, etu manu khan tule tu ami ke bishi morom kura laga hua nimite koishe koi kene moi accept kuri ase de. Kuntu ami khan enika bhabna kuribo napara la incident log paishe, etu khan la family tule tu ami ke thanks lagai koi thakishe. Kile pratna pra he ami khan mon shanti ekta tu pai, etu laga biswas akha, tai khan bi Christian hua nimite enika dangor thakishe, aro tai khan logote bi moi ekdom bhabi manu ase de, family members khan aro viewers khan. Hoile bi moi bi nabonchile bi, eku najanile bi, oh moi tai khan ke eku dibole naparile bi koi kene enika incident log pa laga family khan logote bi moi pratna kurine enika ahi jaishe. Aro clarification, etu kinika hoi kene ki hoishe koa laga bi, tai laga baba ma logote kotha kura bi moi delete kuri dishe. Kile moi etu ekla he rakhi thakishe koile tu ki laga clarification dia ase, etu manu khan bishi bajal khabo na. Etu nimite moi etu laga video bi duita bi delete kuri dishe. Kintu YouTube laga guideline bishi ase. Bishi manu YouTuber khan etia sai ase koile video enika bar bar delete kuri dishe koile channel te defect hobo na nai, etu bi apni khan comment te bi ami ke samjhai dibi de. Kunba ami khan mon chinta mon dukh log paishe koile, oh eku nohoi koi kene moi kobole koshish kuri ase de. Kile ami ekdom dukh pra enika dunia dikha laga manu ase. Moi dukh pai kene uthia nimite manu dukh paishe koile moi logote dukh pai jai. Manu thing jokhom hoine thakile moi laga theng te achanak bikhai jai. Aro manu hat te bandi kena thakishe koile, moi laga hat te age bonji jai, bikhai jai na. Etu nimite, oh, moi nishina kunba mon chinta, mon dukh ase naki? Etu khan ke bi moi ki pare etu kobo koine moi channel khula laga matlab tu etu ase. Aro etu laga ghatna ami khan etu laga video kile delete hoishe koa laga te ami khan aro bi ghurai kena ahibo. Mon chinta hua nimite shanti mangi dia laga video thakishe hoile bi ami khan etu laga video tu le eneka he rest hoi jaise de koi kene etu moi apni khan ke aro bi video na dikhi kene ki hoishe eneka bhabna thakibo. Etu karne moi etu koi ase de, to kiman jon first to last tak ki laga problem ase etu huni dia karne sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video, next content te log kuribo.